Perkembangan peradaban manusia sentiasa disertai dengan banyak penemuan yang berguna. Penemuan-penemuan ini menjadikan kehidupan kita lebih mudah dan selesa, malah meningkatkan produktiviti dan menjimatkan masa. Walau bagaimanapun, perlu diakui bahawa terdapat banyak penemuan di masa lalu yang mungkin tidak dapat difahami oleh kita sekarang, malah menimbulkan rasa terkejut. Selanjutnya, saya akan memperkenalkan kepada anda benda-benda yang anda tidak akan pernah ingin mencuba, yang digunakan oleh orang-orang dahulu. Mata manusia tidak dapat menahan pancaran sinar matahari yang terlalu kuat. Sejak zaman purba hingga kini, manusia telah mencipta pelbagai cara untuk melindungi mata daripada cahaya terang yang kuat tanpa menghalang penglihatan atau merosakkan mata. Cara-cara tersebut termasuklah menggunakan tudung muka, topi rumbia, payung suria, dan sebagainya. Namun, untuk perlindungan langsung terhadap mata, kacamata salji dan kacamata hitam merupakan yang paling maju dan rumit. Kali ini, saya akan memperkenalkan kepada anda sunglasses snow goggles yang merupakan penemuan terawal manusia dalam bidang kacamata suria. Orang Inuit yang tinggal di dunia bersalji di utara kutub bergantung pada berburu sebagai sumber kehidupan mereka. Mereka perlu terus mencari mangsa di atas permukaan salji yang luas. Salji memantulkan sinar ultraviolet dengan sangat kuat. Jika tidak ada perlindungan yang mencukupi, sinar ultraviolet yang dipantulkan oleh salji boleh membakar mata, menyebabkan mata merah, sensitif terhadap cahaya, dan mungkin menyebabkan kebutaan. Oleh itu, kacamata pelindung yang melindungi mata sangat penting bagi orang Inuit. Kacamata salji terbuat dari bahan yang pelbagai, terutamanya kayu apung laut. Terdapat juga banyak tulang ikan emas, gading laut, dan tanduk rusa kutub. Dari segi reka bentuk, kacamata salji tidak banyak berbeza dengan kacamata hitam moden. Terdapat dua celah di atas kedua-dua kacamata hitam, yang membantu mengurangkan sinar ultraviolet yang masuk. Namun, setelah dipakai lama, saya rasa seperti watak dalam filem X-Men. Topik ini agak berbau, tetapi ia tidak boleh menghalang rasa ingin tahu kita terhadap penemuan zaman dahulu. Dalam penemuan purba di China, Cai Lun jelas merupakan seorang yang hebat. Inovasinya dalam perubahan revolusioner terhadap kertas memberikan kelancaran kepada manusia dalam membersihkan najis dengan mudah. Namun, pada masa itu, kertas adalah sesuatu yang mahal dan orang harus berhemat, bahkan untuk membaca dan menulis, apalagi untuk membersihkan diri selepas buang air besar. Jadi, tanpa adanya kertas, dengan apa orang membersihkan najis di bahagian belakang mereka? Pada zaman dahulu, tidak ada peraturan yang ketat. Orang boleh menggunakan apa sahaja yang ada. Contohnya, pecahan genting, daun pokok, atau batu, cukup dengan menggosok-gosokkannya. Sebelum abad ke-15, keluarga diraja di Inggeris menggunakan irisan ikan salmon segar untuk membersihkan diri selepas buang air besar. Kononnya, irisan ikan salmon mempunyai kesan menghilangkan bau dan merawat penyakit wasir. Tetapi sekarang, ikan salmon adalah salah satu ikan yang disukai oleh ramai orang semasa makan. Adakah mereka pernah berfikir bahawa ikan itu pernah digunakan untuk membersihkan bahagian belakang mereka? 150 tahun yang lalu, orang Amerika menggunakan batang jagung untuk membersihkan diri selepas buang air besar. Jagung memang hebat, rahsianya terletak pada kebolehannya digunakan 2 kali lipat. Ia boleh membersihkan dengan mendalam di dalam rongga dubur, satu bentuk emas lain. Mungkin skim sebabnya mereka menyebutnya emas.
Pada zaman dahulu, tugas rumah tidak seperti sekarang, dengan banyak peralatan elektrik yang dapat membantu. Dalam urusan rumah tangga, waktu dan tenaga yang banyak diperlukan. Meskipun membawa bayi ke taman setiap hari, hanya bisa sebentar dan segera pulang. Tetapi ibu-ibu sangat ingin anak-anak mereka bisa lebih banyak berada di luar, bernafas udara segar, dan menikmati sinar matahari. Apakah ada cara yang baik untuk mengatasi masalah ini? Tidak lama kemudian, sebuah penemuan memecahkan masalah ini bagi para ibu. Pada tahun 1922, seorang wanita bernama Emma Reed menciptakan sebuah kandang bayi. Kandang bayi ini sebenarnya terbuat dari kawat besi atau jaring yang digunakan sebagai pengaman. Ini mirip dengan pagar bayi yang banyak digunakan di rumah saat ini, hanya saja kandang bayi ini dirancang untuk digantung di luar jendela. Penciptanya berpendapat bahawa dalam situasi seperti sekarang, jika ingin merawat bayi dengan baik sambil memastikan mereka bernafas udara segar, maka bisa menggunakan kandang bayi ini untuk meletakkan bayi di dalamnya. Kandang ini dapat digantung di luar jendela bangunan. Pada masa itu, kandang ini sangat populer dan dianggap sebagai alat wajib bagi ibu rumah tangga. Namun, jika dilihat sekarang, saya merasa kandang bayi ini agak aneh. Bagaimana denganmu? Selain itu, menggantung bayi di jendela setinggi beberapa meter bahkan puluhan meter, sekarang kebanyakan orang tua tidak akan melakukannya. Namun, untungnya, sejak kandang bayi ditemukan, tidak pernah ada kecelakaan jatuh yang disebabkan oleh penggunaan kandang bayi. Saat ini, kesadaran akan keselamatan bayi dan pengasuhan semakin meningkat, sehingga kandang bayi perlahan-lahan menghilang dari panggung sejarah. Penciptaan bernama payung merokok ini mulai dikenal pada tahun 1950-an. Tentu saja, tidak banyak yang tahu tentangnya dan tidak populer. Prinsip produk ini adalah meletakkan rokok di pipa kecil dengan payung di atasnya. Dengan begitu, meskipun hujan, anda masih bisa merokok tanpa basah. Namun, penggunaannya sangat tidak praktis. Payung kecil di atasnya mungkin tahan air, tetapi kerana panas dari bawah dapat dengan mudah membakar payung kecil tersebut, hal itu menjadi sangat memalukan. Oleh kerana itu, inovasi ini tidak pernah disukai oleh banyak orang. Ia adalah sejenis seluar yang ditemui pada tahun 1970-an di Amerika Syarikat. Anda boleh menggelembungkannya di pinggang dan menunggu ia panas. Prinsipnya adalah apabila anda memakai seluar sauna ini, anda akan mengalami peluhan yang cepat walaupun dalam keadaan duduk, dengan harapan membakar lemak berlebihan dalam badan. Namun, ramai orang merasa tidak selesa apabila memakai seluar sauna ini kerana bahan yang digunakan tidak bernapas dengan baik. Ini boleh memberi kesan yang merosakkan pada kulit. Oleh itu, penemuan seperti ini tentu tidak akan mendapat perhatian dan minat yang banyak. Kecantikan sebenarnya adalah penilaian subjektif yang terletak pada pandangan individu yang halus. Tidak ada standar yang pasti. Namun, pada tahun 1935, seorang ahli rias dari Polandia bernama Max Factor memperkenalkan sebuah alat kecantikan yang luar biasa yang dikenal sebagai alat pengukur kecantikan. Sejujurnya, pada pandangan pertama, alat ini yang terdiri dari beberapa batang logam terlihat seperti bola dunia. Tidak diketahui sejauh mana keakuratan pengukuran kecantikan alat ini. Namun, secara objektif, alat ini sendiri memang memiliki daya tarik yang tak terbantahkan. Alat ini tidak bisa menentukan apakah seseorang cantik atau tidak, tetapi melalui penyesuaian manual panjang logam-logam yang berbeza, alat ini dapat mengukur data 3 dimensi dari beberapa titik kunci di wajah. Alat ini menganggap keindahan terletak pada sejauh mana wajah simetris dan proporsional. Dan yang mengejutkan, saat menggunakan alat ini, mata harus tetap terbuka. Apakah ini terlalu menekan? Namun, penyebaran alat ini di pasar kecantikan tidak berhasil. Alasannya mungkin kerana meskipun alat ini menemukan kekurangan-kekurangan tersebut, hasil riasan tetap tergantung pada keahlian seorang ahli rias.
Tidak semua salon kecantikan mampu mempekerjakan seorang ahli rias seperti Max Factor. Selain itu, bentuk alat yang aneh ini dapat membuat calon pelanggan ragu-ragu. Ada yang mengomentari bahawa alat ini bukanlah alat pengukur kecantikan, tetapi lebih mirip instrumen penyiksaan dalam novel fiksi ilmiah. Adakah anda pernah menggunakan mask wajah seperti ini sebelum ini? Ini juga merupakan hasil ciptaan pakar solik, Max Factor. Ia dipanggil sebagai mask ais batu dalam bahasa Melayu. Mask ini dilapisi dengan batu ais plastik di permukaannya. Sebelum diletakkan dalam peti sejuk, batu ais ini akan diisi dengan air. Topeng ini sangat disukai oleh selebriti Hollywood, sungguh istimewa bukan? Lengkungan kecil yang menawan adalah tanda paling indah sayangnya. Kebanyakan orang tidak mendapatkan berkah dari Tuhan sekitar 80 tahun yang lalu untuk memenuhi kebutuhan perempuan untuk menjadi cantik. Sebuah penemuan luar biasa muncul pada tahun 1936. Seorang penemu wanita dari New York, Amerika Serikat, Isabella Gilbert mengeluarkan alat kecantikan yang menjadi terkenal di internet. Dimples Maker pada dasarnya, itu adalah kerangka besi berbentuk hadifon namun, yang terbungkus bukan talinya, tetapi terpasang di pipi bahagian ujungnya sejajar dengan tempat di mana anda ingin memiliki cekungan pipi. Skim cara kerjanya sederhana dan kasar dan juga mengklaim bahawa dengan penggunaan yang konsisten, anda dapat memiliki cekungan pipi yang menawan. Prinsipnya jelas sekali, sepertinya asalkan anda cukup berani terhadap diri sendiri. Anda dapat menunjukkan tanda yang disebabkan oleh aliran darah yang tidak lancar di pipi selama waktu yang lama. Namun akhirnya, penemuan yang konyol ini dilarang oleh Asosiasi Medis Amerika Serikat. Mereka berpendapat bahawa alat ini tidak berguna untuk membuat cekungan pipi. Bahkan tidak dapat membuat cekungan pipi yang sudah ada menjadi lebih besar. Dan mereka juga mengindikasikan bahawa penggunaan jangka panjang dapat memiliki risiko kanker. Tentu saja, pada zaman sekarang ini jika anda ingin memiliki cekungan pipi, anda dapat melakukannya melalui operasi. Baiklah, semoga anda semua menyukai video ini. Sampai jumpa di episode berikutnya.